Dormido, mira tu frente serena y una sonrisa clarita de azucena. Vibran las campanitas sonando están, vibran las campanitas sonando están. Cada mañana en la torre de la iglesia campesina, las campanas se despiertan a pesar de la neblina, llegando a la noche buena, lanzan alegres al viento una plegaria amorosa, adorando al rey del cielo. Lan, la campanita sonando está. Lan, la campanita sonando está. Cada mañana en la torre de la iglesia campesina, la campana se despierta a pesar de la neblina. Llegando la noche buena, lanzan alegres al viento una plegaria amorosa, adorando al rey del cielo. Las campanitas sonando están. Las campanitas sonando están. Buenos días. ¿Cómo amanecieron? Bien. Gracias al Señor por todos los días más que el Señor nos regala en este nuevo día. Bendito sea su santísimo nombre, del divino niño. Ya estamos en el octavo día, ya casi ya estamos entrando a Navidad. Hospedaje amoroso que hacen los corazones devotos a los santísimos peregrinos Jesús, María y José. Nos persignamos por la señal de la Santa Cruz de nuestro enemigo. Líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Por tu santa divinidad y por tu elección inmaculada, purísima Virgen María, limpia mi corazón y mi carne. Ve, Santo Espíritu, ve, alma llena de tus dones, que abraza los corazones de los fieles que en ti creen. Oración para todos los días. Dulcísimo niño mío, piedra preciosa y fundamental de la Santa Iglesia, que reprobada y despreciada a los hombres, vino a ser piedra angular de todo el edificio figurado, misteriosamente importante de bien. En que naciste este hermoso peregrino, por no haber hallado en el mundo otro mejor hacer ni que hacer. Ven a mi corazón y llenándolo del conocimiento de la verdad, haz que desprecie toda la pompa y vanidad del mundo. Amén. Cuando el corazón desciende, Jesús la verdad aprecia, la vanidad se desprecia y la caridad se enciende. Oración a María Santísima. Bellísima María, palacio del Espíritu Santo, tabo del Divino Esposo y reclinatorio de la Santísima Trinidad, que habiendo sido canto de un corazón purísimo, fuiste hecho templo de Dios y tabernáculo de su divinidad, llevando en tu vientre, oh hermosa peregrina, la más alegre hermosura del cielo, que no hay ocasión en la tierra en que nacer. Ven y hospédate en mi pecho. Y hablando mi corazón, tu pureza y santidad, hazlo templo y sagrado de tu divino Hijo, mi Jesús. Amén. Casa virginal, tu pecho al punto de la deidad, encarnó en tu puridad un templo de Dios fue hecho. Oración a San José. Castísimo José, velo misterioso del más oculto y venerable tabernáculo del Estado de María. Llave de oro del testamento viejo,
a que se enviaron los más secretos misterios de la ley y de gracia. Pues fallaste, hermoso peregrino, que abriese las puertas de su casa cuando tu querida esposa da yo donde parir, ni tu amantísimo hijo el lugar en que nacer. Ve a mi corazón y cubriéndolo con el velo de tu protección, abra sus puertas para que él entre, Jesús. Del templo tú eres el velo, del testamento la llave, oh José, guarda en ti cabe y cuando te dio a tu celo. Día octavo. Piadosísimo Jesús mío, que siendo tú el principio y fuente de caridad y consideración humana, no quisiste nacer ni entre tus compatriotas, ni entre parientes, ni en la casa de un sola vieja de tus padres, donde te hicieron toda caridad, sino que dejándolo todo, peregrinaste a otra tierra, viniendo de Nazaret a Belén. En el vientre purísimo de María, tu Santísima Madre, en compañía de José, tu adoptivo Padre, a mendigar entre los extraños una fe en que nacer. Por aquel afecto, con que tu corazón se apiadó entonces de aquellos mismos que no se apiaron de ti ni de tu gran desamparo. Te suplico que des un corazón puro y piadoso, para que naciendo tú en él, por gracia me complazca de ti. Y esta tu trabajo y desprecio, yo de tu desconsuelo y él de tu amantísimo Padre. Amén. Oh, dulcísimo Jesús, capitán caudillo de la casa de Jacob, ven a formar un espíritu, ven a formar un pueblo nuevo que te adore en espíritu y verdad. Ven, pastor divino, en busca de tus ovejas descarriadas, e introdúcelas de nuevo en tu redil. Ven que son tuyas, pues tan caro te cuestan y están a punto de perecer. Venga el rocío del cielo y llena tu nubes al justo, abrace la tierra y de ella brote la justicia. Oración. Oh Dios misericordioso, que para redimir al hombre, determinaste serte hombre en el vientre purísimo de María, por tan extraordinario favor con que no has querido distinguir. Te pido, te dime concedernos por tu felicísimo nacimiento los frutos gloriosísimos de tu redención. Tú crees y reinas con el Padre, en compañía del Espíritu Santo, por los siglos de los siglos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Bendita sea tu pureza y eternamente lo sea, pues todo Dios se recrea en tan graciosa belleza. A ti celestial princesa, Virgen Sagrada María, yo te ruego en este día, alma, vida y corazón. Míranos con compasión, no lo dejes, Madre mía. Amén. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de ninguna parte. Ven conmigo a todas partes y solo nunca nos dejes. Ya que nos protege tanto y como una verdadera madre, haz que nos bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Una bella pastorcita, caminando bajo un río, y como bella rosita, va cubriendo nuestro cielo. Y como bella rosita, va cubriendo nuestro cielo. Caminando bajo fe, va
y los pasos grandes ves, paso haciendo de alegría, y los pasos grandes ves, paso haciendo de alegría. Todos, una vida más tortilla. Estado de ser camino, pero como